Shirkale tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq navluf-aer yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni, muiq-eu arnan aryamq yawshuif tiqnan ya lof-aer, iqnan khawfni tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq yawnymr nymr laer aryamq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan ghaq yurgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv nar, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 33 nae 34 lafkhoer jav-eu garkawv deuq aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Taqnoeq laeq, maqmuiq-eu deuq-anr cawqcawq nar, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima cawv-ir taef-a. Yawtsaq yawdawr paw ghof lar-awr, iqbax maqmr ni byaer-awq. Nawmaf tiqpav na deuq Miqyaer-anr maqsiq nya nga laer, nawmaf bi shafdawr ni ngar aer-eu ma. Jarlif heudeuq lafkhoer tafler-awr nae iqnan aqduimaf-anr aqjeq ghaq bifnaeq laf mawf nga laer aernar, aqduimaf maeqhu paw aqjeq yamr-eu nga laer sharnoeq-eu navmaqtser, yawqha jawrluf-eu artiv aryamq, yawqha cawqcawq luf-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer naeq-aer aqjox ghae-eu artiv lafkhoer jawrluf-eu nya laer sharnoeq paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeufluf-eu mae. Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu nar, maqmuiq-eu deuq naeq-aer cawqcawq nar, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima khawf cawv-ir taef-a laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yahaw ghae ngae tiqjawr, yawmuiq jeq hawr-eu maqmuiq jeq laer aer ngae, yawqghaq navluf tsergeuf-eu gharduq aryamq jav-eu mae. Tsergeuf-eu aryamq jav lof-aer iqnan nawr hawr-eu ngar tsergeuf luf-eu artiv khawfni, yawqha-anr yawqha tsergeuf nyani gharduq, yawqha-anr yawqha aryamq yabi pav nya-eu mae. Yabi pav-eu aryamq heu lafkhoer, nawr hawr-eu ngar muiq-eu cawq hawr-eu maqmuiq-eu cawq jir tserpav birpav-eu gharduq loq mae arlawr. Dawq oer laer maqngeur-eu marmarni pyeuflar-eu garkawv tiq hmq jav-eu mae. Aqma tiq ghaq aqli tiq ghaq cur-awr nae jawr-eu mae. Aqma heughaq nar-aq, aqli heughaq cur-awr nae jawrluf ngae, aqgeu gar jawr-eu nga laer nar, ardanq bae-eu lafkhoer lmqbymr-euq gardzer, aqcawq tsawrhaq duqpanq-eu gardzer jawr-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae, aqyawf-euq aqli heughaq nyir-eu aryamq pyeufluf ngae, aqcawq aqjeq mr nga laer dzawgeuf luf-eu aryamq pyeuf-eu baqdanae-euq, aqli heughaq khawf yawqnan navluf aqcawq tsawrhaq duqpanq le gar yamawr-euq nga. Yamawr ngae tiqjawr-awq, aqli heughaq jir yawqnan navluf aqcawq tsawrhaq duqpanq le gar yamawr lof-aer aqyawf jir-euq duqpanq-eu jeq garkawv heu yawqnan navluf dzawgeuf luf nga jeq aqli heughaq. Heulof-aer dzawgeuf luf ngae, aqma heughaq aqyawf aqli duqpanq-eu garkawv nae tafler-awr nae aqyawf aqli yawqnan navluf mrluf gar yamawr ngae, or, ngar-aq jawrduq heu tsanr jawr-eu maqtsaq nga. Ngaqli heughaq heulof taef-aer ghae jeq dzawgeuf nar-aq tiqnan-aq cawv-ir nga laer aer-awr nae, aqma heughaq jawrduq tiqcanr par jawr par-iq nga jeq. Jawr par-ir ngae tiqjawr aqgar par jawr yaq-ir nga laer aernar, jeqzaq saef, mawrner saef, aqyaf saef, harngeur jeq saef-aer jawrduq gardzer par jawr yaq-ir nga jeq arlawr. Jawr yaq-ir ngae jawr-awq, aqli heughaq jir jeqzaq saef-eu gar hawmawr nae aqjox saef nga laer, aqli heughaq jir yawqnan navluf ir ir-aer par dzawgeuf-ir nga jeq aqyawf aqli heughaq. Teumirnae aqyawf aqli heughaq jir micaer yur yur-aer, aqjeq mawr nar aqjeq-anr micaer nae janr, aqjeq mawr nar aqjeq micaer nae saef-eu gharduq laejae nga jeq aqli heughaq arlawr de. Mirnae aqma ghaq jir, or, maqgeuf nya luf nga laer ngaqli heughaq heulof ghae jeq mawr-eu gar jawr nae maqgeuf nya luf nga laer nae jawrduq tiqcanr par pawr-ir ngae tiqjawr aqgar jawr yaq-ir nga nar, khoerngae povjawr-awq, sanqbof dzawr nymr-euq gardzer jawr yaq-ir mae arlawr. Jawr yaq-ir ngae tiqjawr-awq, aqli heughaq aqyawf sanqbof maqya dzawr-eu khawf, aqcawq sanqbof dzawr gar ir-awr nae sanqbof dzawr-eu gar hawmawr nae, aqyawf jir sanqbof gui mawf-eu nuima anrlar-awr nae, aqcawq sanqbof aqjox gui nga laer hawhaw-aer sanqbof gui-eu gharduq laejae lar-euq nga jeq aqli heughaq. Tiqnan keuvlar ngae aqli heughaq yawqnan navluf sanqbof pardmq baf-awr nae-euq sanqbof gui dzaw-eu laejae-eu sanqbof gui-eu laejae gar yamawr ngae arsaq saqlar ngae-aq, zawr ma muiq-eu aqli tsawrganr anr-eu aqli tiq ghaq pyeuflar nga jeq arlawr. Iqnan garkawv hmq nae jir heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aermawf-eu tiqjeq-aq, yawqha aqjeq-euq dawqpae jawr nar-aq khoerjeq naeq-aer cawqcawq-awr, yawqha aqjeq-euq dawqpae jawr nar-aq khoerjeq mr-eu mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf deuq khawfni Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-euq lof-aer-euq, maqmuiq-eu deuq naeq-aer cawqcawq nar-aq, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima cawv-ir mae laer teulof aertaq-euq mae. 34 lafkhoer aernar, yawtsaq yawdawr jawrpaw ghof khof lar-awr, nawmaf iqbax maqmr ni byaer-awq laer boftaq-euq mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf-anr Miqyaer aqgeujeq aqjox-aer bipyeuf mawf nga laer nar, nawr hawr-eu ngar Miqyaer-euq dawqpae yawtsaq yawdawr, yawmuiq-eu yawshawr, nuijan anr-eu, arlawr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr yawdaef daef-eu jeq paw dawqpae aqduimaf-anr bijawr mawf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr khawf ghawqmya jeq sharnoeq paq-aer ghae-eu artiv aryamq sarkaq lafkhoer jawrluf-eu baqdanae, iqnan aqduimaf tsergeuf nya-eu nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-aer, Miqyaer-euq dawq-anr maqcaw tae nar, yawmuiq yawdoer laer aer-eu teu aqduimaf tserpav birpav-eu gharduq yawshaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Dawqdaq sanqbof 13 yawnyir 20 lafkhoer aqjox-aer aertaq nga laer nar, yaqsiq tsawrganr byan-eu deuq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq yaqsiq tsawrganr byan-awr, aqdzawq argan naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq luq-ir saer-ir taef-a laer boftaq-euq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf ngae, yawqha-euq daefzir gharduq muiq nar-aq, nawq naeq-aer gardzer jawr-eu nawq-euq cawq jir nawq-anr haw-awr nae ngaq-anr haw-awr nae, aqdui-euq yawmuiq yawdzer dzaq, yawmuiq jeq-euq baqdanae aqyawf daefcawv luf khawf, aqyawf cawv-ir luf khawfni, arnyaf-euq baqdanae cawv-ir luf-eu tsawrhaq khoerghaq khawf muiqlar nya mae de laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, yaqsiq tsawrganr byan-eu deuq naeq-aer cawqcawq nar, arlawr, yaqsiq tsawrganr byan-awr nae aqdzawq argan naeq-aer cawqcawq nar, luq-ir saer-ir-eu mae laer Miqyaer-euq Jarlif dawqdaq sanqbof lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr hawr-eu ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef heu maqmyanr nya arlawr de. Teumirnae maqmyanr-eu aryamq lafkhoer arnyaf yawdaef daefluf ngae-euq aqduimaf-euq daefzir heu Miqyaer nae poeqdui dui-eu arpoeq baw-eu tsawrhaqzaq bipyeuf naeqlaf lof-aer, yawdaef daef-eu lafkhoer poeqdui dui-eu aqbur aqli deuq pyeuf-awr nae yawdaef daef-eu jeq loq mae. Aerlawq, aqdui dawqpae jawrluf-eu aqdui-euq aqma aqda, aqdui-euq aqbur aqli, aqdui-euq cawqdeuq-anr haw-awr nae taef-aer aqdui ha yawdaef daef ngae tiqjawr-awq. Tiqpav na deuq-aq aqma aqda pyeuf nga laer-aq yawcawv jeq-anr daefluf-eu aqma aqda jawr-awr nae, yawqha-euq aqbur aqli pyeuf nga laer-aq yawcawv garma-anr cawluf-eu aqbur aqli deuq khawf jawr mae. Aerkhawf ni, iqnan ngar ghaq bifnaeq mawf-eu nar, maqmuiq-eu tsawrhaq-anr zanr nae yawdaef daef-eu kar-eu laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aerlawq, Jarlif tiqdeuv par gui mawf mir-a. Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-anr nae 3 lafkhoer keuvni anr-eu garkawv tiqkhaer khaeq par gui mawf mir-a. Aerlawq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq maeqbawq mr gar maqnarhaq-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcaw tae-a. Miqyaer-anr maqzeu-eu deuq-anr tafler gmler-euq maqbaw-a. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-anr narhaq geuf gar laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev lerni zanrdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer yamlaw tsaqni arsiq lov-awr arpaf kov-ir-euq maqbaw-aer, kharmr-eu jeq guiqlanq baw-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq aqyuif nyir deuq-or, iqnan yawqhar yawqha guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mir-a lor laer aernar, yawqha-euq mawrdo-anr yawqha jir cawtser nya-eu jeq artiv jav mae. Aerlawq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aernar, aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr kur nga laer aernar, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq maeqbawq mr gar maqtafler ni, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr dzawgeuf-eu gar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf gar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-eu garkawv yawqdzanr navluf nuima-euq lafkhoer sharnoeq luf-eu, hageuf luf-eu, ngaeqcawq luf-eu, Miqyaer-euq garkawv-anr nae tafler-eu garkawv-anr deuq-anr dzawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aerkeuv luf-eu jeq pyeuf mae. Heulof ghae tsawrhaq jov ghae tsawrhaq pyeuflar nya nga laer nar, ghawrlawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer yamlaw tsaqni arsiq lov-awr arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer, kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae laer aernaeq laf jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq-eu cawq aqyuif aqnyir yawqgar navluf dzawr deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae cawq yabaw mae. Cawq maqbaw nar jir aqduimaf maqgeuf nya. Aerlawq, cawq yabaw mae. Cawq bawluf ngae, nawq-eu cawq ngaq-eu cawq teu aqjox ghae-eu tsawrhaq naeq-aer cawqluf de laer, aqjox ghae-eu tsawrhaq nawq-eu cawq-a laer, heulof ghae jir aqyaer huiqdui dui nga. Aerlawq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf jeq jav mae. Aerlawq, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 22 lafkhoer, yaqguq deuq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr byaerdzae-awr nae-euq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr Miqyaer-anr jan-eu jeq-euq jawrpaw ghaq huiq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-awr laer ghaq bifnaeq laf jeq jav mae. Aerlawq de, teumirnae nawq-eu cawq ngaq-eu cawq teu aqjox ghae tsawrhaq naeq-aer cawqluf de laer, yawqhar yawqha khawf aqduimaf yashar noeq yashar sawr-eu mae. Uqshoe Jarlif ardawq baelar-eu 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 33, 34 lafkhoer aertaq lof-aer-euq, maqmuiq-eu deuq naeq-aer cawqcawq nar, maqmuiq-eu jeq mrmawf-eu nuima tiqbyan-anr yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima jir cawv-ir nya nga laer aer-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf cawqcawq-eu jir zawr ma aqzer huiq mae. Ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu deuq aqjeq garkawv nga laer nar, aqcawq-euq yawmuiq jeq aqduimaf hawmawr nae dzawgeuf nya-eu lof-aer, aqdui-euq yawmuiq jeq khawfni, aqdui-euq yawmuiq jeq baqdanae arnyaf-euq gardzer jawrluf-eu cawq maqmuiq-eu tiq ghaq nar, arjirnyaf-euq yawmuiq-anr haw-awr nae aqyawf jir daefpov daefpar lar nyani, nawr hawr ngar jir muiqdui dui-eu cawq tiq ghaq yapyeuf nya mae de laer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr de. Cawq-euq gharduq muiq-eu tsawrhaq pyeuf nyani gharduq aqjox ghae-eu tsawrhaq yapyeuf nga laer nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawq lafkhoer nuima shawrjaev ni taq-eu, Miqyaer-euq dawq lafkhoer caw tae-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq nawq-eu cawq ngaq-eu cawq yabi pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Heulof ghae-eu tsawrhaq naeq-aer aqdui cawqcawq ngae tiqjawr aqjox ghae tsawrhaq pyeuflar nya nga laer nar, Jaceuq sanqbof lafkhoer aertaq lof-aer-euq, lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer yaqnawv tsaqni arsiq lof-awr, arpaf kov ir-eu maqbaw-aer kharmr-eu jeq guiqlanq baw-eu mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae yawqgar navluf jawr-eu aqyuif aqnyir cawqdeuq-or, ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan ngaq-euq gar Miqyaer-euq dawqkawq maeqluf-eu garkawv heu hmq nar uqdzan nar, maqmuiq-eu cawqdeuq-anr zanr-awr nae daef-awr laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aerlawq teumirnae aqdui heulof-aer zanr-awr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui-euq mrmawf-eu nuima, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, Miqyaer-euq dawq lafkhoer jan-awr yawdaef daef-eu yawtsaq yawdawr-euq tsawrhaq-euq dawqpae jawr ngae tiqjawr, iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nawr hawr ngar aqgeu jeq mr-eu shar-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq keuv-awr nae lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer arpaf nyaer jawf-awr ni, tiqjawr-ir nyoeq-ir kov ir-eu maqbaw ni yawqjawr navluf arsiq sanr-awr nae kharmr-eu jeq guiqlanq baw-eu ngeur sanq-aer, iqnan aqdui nyaf khawfni Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu jawr-eu jan-eu, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer shawrjaev ni daef-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir khawf heulof ghae-eu guiqlanq deuq Miqyaer aqdui nyaf-anr bifnaeq laf nya mae laer, dawqpae garmanr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr iqnan ghaq heulof-aer bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aerlawq yawqghaq navluf-eu khoertav khawfni, iqnan yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq bi keuvle-awr nae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu yawmuiq jawrshar dov-eu jeq zanya ni gharduq-aq, iqnan Miqyaer dawqkawq-anr laqkhaq caer-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf-eu tsawrhaq deuq khoertav heulof ghae guiqlanq deuq keuvle nya mae de laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aerlawq teumirnae iqnan arsaq saq mawf-eu lafkhoer, iqnan nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq maqmuiq-eu tsawrhaq jawr law nar, iqnan arnyaf-euq yawmuiq jeq nae arnyaf-euq dawqpae jawr-eu maqmuiq-eu tsawrhaq khoerghaq muiqlar nyani, aqdui nyaf jir muiq-eu cawq pyeufnaeq kar-eu laer, iqnan arsaq saq-eu lafkhoer heumyani ghaq bifnaeq jeq pyeuf ma. Yagaq-euq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur laer ghaq bifnaeq jeq pyeuf ma. Guiqlanq huiq ma.